bazalwane bam. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Nginamfundisi na pastor Khoni. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ukhona la. The mighty women. Angifuna ukuba-introduce nyana. Ngaba-introduce ngendlela yakhona. Praise the Lord. Amen. Oh, kwaze kwaba ngcono. Bekwaze kwaba ngcono. Jesus, hallelujah. Glory to Jesus. Sisi uyahalalela. Hallelujah. Jesus. Oh yes, Lord. Hey, what's up? Shandala babu siketele musa.
wethu lokugcwele. Sesikhona babewethu lokulabo. Egameni likaJesu Kristu. Simelana nayo yonke imimoya. Kristu sithomemethela babewethu lophila abo sithomemethela ekhona sathane ebukile ekhona emadimoni sithomemethela inkululeko ngegama likaJesu Kristu yophele thatha inzawo nakulesikhathi alihle ligama lemsindisi wethu lokuJesu Kristu. Amen. Angibingelele tukethi 70 tonke. Oh Jesus. Ngibingelele kumvangeli. Oh hallelujah. Ekswa kumdluli. Yes Lord. Sibenzi sakho nekuhlaba umkhosi uhlatshelwe emaqhawe sesikhona amaqhawe sikhona kwangathi lokho kungaba yinto leyentiwa ngathi khastonke kwangathi uNkulunkulu angasisita Pastor Khoni sesi noma seyingekho lembhobho lemhlangano kepha kuvuswe abantu labatawuphuma ngetikalada bamemetele ngoba abantu baboshiwe bantu bayabhubha naleli vangeli liyanyamalala sibukile mathonsi usisite moyo ngicela abantu abakethu ukukhuluma kancane la ngencwadzi Lamentations Sililo chapter number 3 verse number 22 yena yedwa Sililo chapter number 3 verse number 22 yena yedwa ngenxa yeluthando lolukhulu lwasimakathe asikadliwa saqedwa ngobe sihawu sakhe singeke siphele angiphinze futhi ngenxa yeluthando lolukhulu lwasimakathe asikadliwa saqedwa ngobe sihawu sakhe singeke siphele bose sifunda kwelivi lababe angikhulume abantu abababe ngifuna nje ukukhuluma ngibe mfusha ngeluthando lwaNkulunkulu ngeluthando lwaNkulunkulu uma ubreak down Pastor Khoni uma khulunywa nje mntanami ngeluthando luthando emangisi aye alibeke ahlukanise igaba letine mdluli kuthiwe 1 kuneluthando lelikhona phakathi kwempulo lomduna lomsikade lelo siyalikhansela silifaka second silibeke eceleni ngoba alimsithi umuntu bese number 2 kuba naluthando lokumele lesinxusa lesicenako silimemetela mihla ngemihle emabandleni kubazalwane kuthi bazalwane sibithelwe kuthandzana nalo silibeke eceleni bese kuba nalo luthando lokuthiwa luthando lolu lwemndeni kuthiwa Pastor Khoni blood is thicker than water kunekuthiwa sithi umuntu wangaphandle uqala ekhaya emndenini nalo silibeke eceleni uma ngabe bengalanza nje bese kunalelo gcina bengiyakhuluma ngalo ngimemetele nje ngithi agapela mawungabuka lo seceleni kwakho naye futhi umbuko umtshela ukuthi luthando lwasimakathe mayibongo siyasezwini haleluya angikhulume ne-agapela luthando lwaNkulunkulu lewalibonakalisa naye encwadzini yaJohn chapter number 3 verse number 16 uNkulunkulu walithanda ize kangaka wanikela indodana yakhe lezelwe yodwa Jeremiya yena uyabhala ngenxa yeluthando lwasimakathe asikadliwa saqedwa
uyasekelela ngenxa yemculo khona emhlabeni. UMaSimakade abheke emhlabeni abone umuntu athi philela yena ahamba ngendlela zakhe umuntu wamdala uyalimala mthuli akala. Haleluya, haleluya. Ngoba abantu sebalimele, abantu basebaphila, abantu abakwendako uNkulunkulu uxabene nabo. Kepha namhlanje yitomemete Roma sabunje, Roma impilo yomuntu wanasiseyilimele. Ukhona usalele, ukhona amathuba omuntu. Itomemetela, imemetela kuwe nakuwe nakuwe. Haleluya. Simakade wayekhanzela ivekangaka ushoni na wabathanze bantu wabathanza bonile bantu. Kepha Jehova uyasenyenya sono akadalanga umuntu uthi aphile ngendlela yakhe. Mfana babe lalela la khona khona ungasathi bulali akukaphali nawe esilokusaphila awukakangcwatshwa. Kukhona tinguquko longatenda ngempilo yakho, inkosi yokubuyisana. Ungabuyela ulawadala umuntu, ungabuyela ubuyisane naye wakudala. Haleluya. Ungendeka sobithwa ngelamanye amagama, ungendeka esamdenini wakho basakufune, kungendeka socabangane kutibulala. Ungatibulali, kuyathathelelwa to. Yena utakuyisana nawe, yena utakwakha. Ungabuyela Jehova, yena utakwakha. Hallelujah. Thandaza bazalwane egameni likaJesu. The man of God picking up. Hallelujah. Ingudi yaNkulunkulu ikhulume ukuthi sifuna sibise naNkulunkulu. And njengoba sibisekana naNkulunkulu, there are set of things that we need to understand as a church. Ukuthi in time like this we need a love like that. And the bantu badzingalthando, bantu bebarejectiwe. And the bantu lebangasabonakali whatever labafika khona. Sometimes but when we are alive, sometimes asibonakali. Hallelujah. But I want to say this during the day, because there is a Lord as we are going to pray. And the Lord is faithful to change this universe, but He's ready to do things into a new dimension. To understand that what you are no longer the same. The time my friend is coming when God will do greater things. Understand about the what we are serving God with the love that we need to understand. Hallelujah. Never thought I was blessed. God has prepared something for us. We need the love of God like never before. He's the same yesterday, today. He will never leave. He will never forsake you. His name is Jehovah. His name is Emmanuel. I want to pray. Heavenly Father, we thank you for your servant that is speaking this great message. In the wonderful name of Jesus Christ.
uNkulunkulu osezulwini siyaphakamisa ukusikhumbuza ngebuhle bemandla ezulu babona amandla siyathandaza egameni likaJesu kuthi baba nayi indawo lesikuyo baba lokhona ukuthi simemethela ukuthi ulusazayithanda ezibaloneni bakho because kudala nawe akunikelwa namhlanje Nkosi buyisela lokulahlekile ezimpilweni yabo bisela Nkosi bonke lokuthontshwe sitha egameni likaJesu waseNazaretha uNkulunkulu wekatimulo siyathandaza kuthona ukhona kubisela egameni likaJesu. We bless your name, King of glory. Siyabonga uNkulunkulu wethu namhlanje egameni likaJesu lutholo lufanele namandla nenkosi inkazimulo inkosi yaseSifunda in Jesus' name we pray. Wasekhaya but iproblem yakho uphumile ekhaya. Haya ngizwa basako. Akekho umuntu angasindiswa. Sonke sisindisiwe. Kuphela ulemali abangaphendula ubavuma. Oh Jesus. Likhona nje ibandla. Hallelujah. Bakhona nje masalela ngekhaya. Oh Jesus. Lapha banana likhona lapho. Oh Jesus. Akhona amabhanana lapho. Phela masuka la sithenga amabhanana. Hey, sanibona ngalabephulasi liyaphila kodwa. Liyaphila kodwa. Hey, bakhona abantu abesisa nyawo. Bakhona bisala beteksini likhona kodwa. Sithi buya. Usatauba munyu, usatau shubala. Awapele makhalona, usatau shubala.
ayithengona ifake mna abaphela bakhe sana ushuba la hayi uma lesibuka la bulisi bakhela hey ndikhona ushuba la sana ushuba la lale asilethanga sonto anibizwa asilethanga sonto asilethanga emblem yesonto uthi wasezethu waseweseni waseasebhushi wasefake asilethanga sonto la ngoba masifika esulwini bazalwane anibizwa uma sifika esulwini bazalwane akukho sonto le hayi anibizwa bazalwane kunabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe kunabaNkulunkulu abawashe ngegazi lesiyakhona le akunandaba ukuthi ukhona akunandaba ukuthi ubani akunandaba ukuthi bawuphi akunandaba ukuthi ukhonaphi akunandaba ukuthi udrayivaphi lesiyakhona le kuyothiwa naba laba hayi mthombe ngiyakusabotaji kuyothiwa naba laba abawashwe ngegazi kuyothiwa naba laba buye ekhandleleni hayi bazalwane ithi Bible sobesifana sonke kodwa umehluko uyi-one amanxeba ezandleni kuyothiwa naba laba buye ekhandleleni naba asihluphekeni bazalwane ngoba umvuso omkhulu lalela wemoni uyabizwa namanje ntambama asibanga abantu abaningi la kunomuntu oyedwa basakhona viva kunomuntu oyedwa esomlanda la niyangizwa kodwa leli family lingabuka kanibula kunababhubhayo kodwa kunabahlakaniphile bayasuka ukhona kodwa oJesu asikhona imiqhele
abafundisi bami libandla lonke egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyafundza lifu lenkosi bazalwane kumisebenzi yabapostoli Acts chapter 4 verse number 12. Haleluya. Lifundzeka nganayo indlela uthi Apostle Paul kude kusinziswa ngalomunye. Haleluya. Ngiyaphinda futhi bazalwane uthi kude kusinziswa ngalomunye ngoba kude lelinye libito ngaphansi kwelizulu lelinikwa nguNkulunkulu lesingasinziswa ngalo. Haleluya. Ngithethe umemetela namhlanje mphamelosi kuthi alikho lelinye gama esinikethwe lona emhlabeni nasezulwini naphansi kwemhlaba lesiyosinziswa ngalo ngaphandle kwala Kristu. Praise the name of the living God. Uma siyafunda encwadini yabaseFilipi bazalwane chapter number 2. Chapter number 2 siyaqala ku verse 9. Athi yena ngako ke uNkulunkulu waphakamisa kakhulu, wamphakamisa kakhulu, wamnika ibito lelingethulu kwamabito onke. Kusekuthi ngelibito laJesu amandla onke aguqe alabasezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Haleluya. Bapwele nikiwe igama laJesu lesiyosindiswa ngalo, ligama lelinamandla okushintsha isimo semuntu, ligama lelinamandla okuzabula ibopho, ligama sinikwa ligama laJesu. Lithi iBhayibheli akukho kusindiswa ngalomunye, akukho kusindiswa ngapastor Khoni, kodwa sisindiswa ngoJesu. Igama lakhe libekiwe emhlabeni ezulwini ngaphansi komhlaba, ligama laJesu. Ngiyamemetela namhlanje mfana babe lapho khona ungwendeka abantu sebegrayithe apho lalela ayikho idasbine bunaphila uJesu umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu Kristu. uJesu namhlanje mama angathi ukuthi bantu batheni kuwe bakubita ngawaphi magama, kodwa ngithethe umemetela kuthi ukhona Jesu, ukhona Jesu, ukhona Jesu. Haleluya. Linye kuphela igama lesiyosinzisa ngalo, ligama laKristu. Haleluya. Lelinikethwe abantu bonke bathi masifika mesipita lona uguqa konke, umasipita lona lebagulako bayaphila, umasipita lona hey kwendeka konke. Ngiyamemetela ngithi buya ekhaya naligama sinikethilwe, ligama lesasinziswa ngalo. Nawe salisonzela kulo Kristu athi lo munye umbhalo mfunena senawutholakala nangu lo Kristu funile enza wena senasi utawufuna wena nami senzela kuye uyawusinziswa. Praise the name of the living God. Akukho kusinziswa ngemuntu. Haleluya. Ngegama lakhe siyawusinzisa. Nangu Jesu namhlenza mama unonze wena ufuna wena uthi mina ngasemnyango unyango ngifuna kuphela ungivulele ngene ngihlale nawe ngidle nawe. Hey bantu bayafika bahambe, bantu bayajikelana emhlabeni, kodwa Jesu lithi iBhayibheli uyawuhlala nathi kunaphakade. Haleluya. Sinikiwe igama bazalwane, igama laJesu. Haleluya. Lapho khona mfana baba sonzela kulo Jesu unemusa, unemandla okuyisela sithundi semuntu sesilahlekile, uyalivuselela lithemba selingekho, uyasishintsha
kusindiswa ngalomunye umuntu. Praise the name of the living God. Akukho kusindiswa ngalomunye umuntu kodwa sinikiwe igama la Kristu Jesu. Step umemedela nzambama. Nangu Jesu ufikile lose. Nangu Jesu ufikile lose. Nangu Jesu sihanjana bazwele. Enza wena selose. Sakhunjulwa amazulu. Enza wena selose. Jesu vule tandla. Ulithe wena. Sonzela kuye. Praise the name of the living God. Hey, thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Siyabonga baba wethu
Umanyange,